Árið 1221. Arnór Tumason dáinn út í Noregi og ekkjan komin heim með börnin, það að segja Kolbeinn og Arnbjörgu. Og Kolbeinn hann fer í fóstur til föðursystur sinnar, Halldóru Tumadóttur og Sighvatar Sturlusonar í Eyjafirði. Og Tumi Sighvatsson, elsti sonur þeirra hjóna, að hann tekur við staðarforráðum á Hólum. Og Tumi telur að þarna sé hann að starfa í raun og veru í fullri þökk Skagfirðinga. En biskupsmenn út í Málmey, steinsnar frá Hólum og eru þar við frekar knappan kost og ákveða það á Blasiusarmessu að hausti að fara í land og afla sér fanga á Hólum. Nú, Tumi, hann veit í raun og veru af hættunni og sem stafar af biskupsmönnum, hann hlýtur að vita það, en hann lætur hjá líða að vera með einhverja varðmenn, það mjög vont veður og hann getur ekki ímyndað sér að hann eigi sér ills von í þessu vonda veðri. En biskupsmenn, þeir koma að honum og félögum hans þar sem að þeir sitja að drykkju og þarna eru miklar hetjur, miklir kappar úr liði biskups, Aron Hjörleifsson, Einar Skemmingur og Eyjólfur Kársson sem voru liðsforingjarnir þarna hjá biskupsmönnum. En Guðmundur sjálfur úti í Málmey. Nú það verða þarna mikil orðaskipti á milli biskupsmanna og Tuma sem enda með því að þeir drepa Tuma og þar fyrst og fremst að verki Einar þessi Skemmingur. Og þetta mál endar þannig að þeir ræna staðinn í raun og veru og fara aftur út í Málmey á sínum farkostum. Guðmundur biskup verður afskaplega reiður yfir þessum málalokum. Hann vildi ekki að þeir dræpu Tuma af ýmsum ástæðum. Hann veit alveg hvernig valdajafnvægi í landinu og hann veit hvað hann í viðkvæmri stöðu og hann ekkert sáttur við það að vera búinn að egna núna á móti sér þessa öflugu Sturlunga því hann veit það að Sighvatur og Sturla munu hefna fyrir Tuma. Og það sem gerist næst í raun og veru það að Guðmundur góði, hann flýr með allan sinn her út í Grímsey og þar til ársins 1222 og það þá sem að Sighvatur lætur boð út ganga að hann ætli til Grímseyjar að hefna fyrir Tuma og kallar til sín Sturlu og fleiri menn.